Però le cose ora ne vanno dette C'è chi c'ha un culo guardabile E chi c'ha un gran culo E lei c'ha un gran culo E' sempre quello il culo del forcista C'ha sempre avuto un gran culo Sin dagli anni sessanta c'ha avuto sempre un grandissimo culo lei E devo dire continua a portarselo molto molto bene C'ha un gran culo la borsa Eh si E' bello il culo del forcista amore Un po' come il carattere no? Secondo te sto male? Adesso andiamo a casa vediamo anche un po' su se ti difendi ancora 36enne non permutata L'opzione l'ho avuta, ti ho riscattata Vediamo se ho fatto bene Secondo te sto male? Strada libera